L'orchestra, grazie, meravigliosi, grazie, grazie davvero. And perhaps our species as well.